Mae hyn yn gwaith caled i cerdded o Aberffraw ar ei ffordd i Barclodiad y Gawres. Dadau'r iawn ar y traed, heb car. Heb ei chwaith, nid ar y bws. Aha, dyna ni. Sy'n gweld hwn, os dwi'n mynd i zoomio mewn. Dyna ni. Dyma'r gair i dweud Barclodiad y Gawres. Dyna ni. Sori, dwi wedi cam dachlan hyn. Barclodiad y Gawres ydy enw lle, enw Samagledu yn Ynys Mon. A dyna'r eich at y golygydd, mae'n yn lle prydferth iawn. Ond yn anffodus, achos does gannau ddim car, a does dim pavement o gwbl, mae'n anodd iawn y fi i cerdded, ac mae'n haws o bobl eraill ar y fesulas wt bod rydw i am nota a stwff o hyn, ac mae'n yn ychydig bach yn anheg i deud y gwir. Gyda nhw wedyn bod, mae'n yn peryglus iawn dwi wedi bod yn neud. Ond o rwan, dwi jyst eisiau anghofio am hyn, felly rwan, dwi jyst mynd i ffeindio ble yn union rhaid i fi fynd i Barclodiad y Gawres. Nes ymlaen.